UNICEF segist vera fyrir öll börn, sama hvar þau eru í heiminum. Hvort sem þau eru í Bangladesh, Suður-Súdan, Sýrlandi eða til dæmis hér á Íslandi. En bíðið aðeins við, hér á Íslandi hér engin hungursneyð, hér ekkert stríð, vatnið hreint og allir komast í skóla. Þarf þá eitthvað að gera? Jú, svo sannarlega. Eins og UNICEF hefur ítrekað bent á, líða mörg börn á Íslandi efnislegan skort. Þau búa við fátækt. Sum börn eru beitt ofbeldi og börn með geðrænan vanda eru látin bíða á biðlistum í marga mánuði. Það þarf að tryggja það að ekki sé brotið á réttindum fatlaðra barna. Vinna gegn fordómum, hjálpa börnum á flótta. Verkefnin eru mörg og mikilvæg. Barnasáttmálinn var lögfestur hér á Íslandi, sem þýðir það að hann er hluti af lögunum okkar. En þrátt fyrir það eru réttindi barna enn brotin hér á landi. En hvað getur UNICEF gert í því? Barnasáttmálinn grunnurinn að öllu því sem UNICEF gerir. Og ef hann brotin, þá grípum við til aðgerða. Með okkur í liði eru 26.000 heimsforeldrar allt land. Við fræðum börn og ungmenni réttindi sín. Við þrýstum á að stjórnvöld virði réttindi barna í öllu sem þau gera. Við fylgjumst náið með stöðu barna á Íslandi og hringjum viðvörunarbjöllum þegar þess þarf. Við berjumst fyrir því að rödd barna fái að heyrast og eru með öflugt ungmennaráð sem tekur virkan þátt í baráttunni með okkur. Með réttindaskólum, barnvænum sveitarfélögum og UNICEF-hreyfingunni stuðlum við að varanlegum umbótum fyrir börn allt land. Á meðan réttindi barna brotin einhvers staðar, munum við vera til staðar. Hringdu núna.